Við skulum lesa í Sálmi 45, þar sem sálmaskáldið eða spámaðurinn sem var að flytja þennan Sálm 45, sem lofsöngur, að spá. Þetta lofsöngur sem vísar til Drottins Jesú Krists. Sálmur 45 lofsöngur, sungin spá. Hann vísar til Drottins Jesú sem konungs okkar og segir þannig: Guði til heiðurs og dýrðar, hjarta mitt svellur af ljúfum orðum, ég flyt konungi kvæði mitt, tunga mín sem penni hraðritarans. Þetta segir sá sem var að spá á þeirri stundu. Hann var að flytja þessi orð í söng, og þetta voru orð, eins og segir, frá sonum Kóra, sem voru spámenn sem Guð notaði til að syngja Guði í musterinu. Þeir voru gripnir af heilugum anda og fóru að syngja, en það var sungin spá með laglínu. Í spánni töluðu þeir Guð, kirkjuna, söfnuðinn, Drottin Jesú Krist. Þess vegna mörgum erfitt að skilja eða túlka sálmana, en ekki okkur, því Drottinn hefur þegar kennt okkur. Og hér stöndum við. Það segir: hjarta mitt flæðir yfir af góðu orði, sá sem spáir segir þetta. Ég flyt konunginum söng minn, tunga mín sem penni skjóts rithöfundar. Með þessu verið að gefa til kynna á þeirri stundu hafi Guð gefið honum svo mörg orð að hann þurfti að skrifa hratt, svo ekki eitt einasta orð af því sem Guð gaf honum færi forgörðum. En í versi 2 verið að spá beint Drottin Jesú Krist. Það segir: fegurri þú en mannanna börn, yndisleik úthellt yfir varir þínar, fyrir því hefur Guð blessað þig að eilífu. Þessi spá var Drottin Jesú Krist. Girð lenda þína sverði, þú hetja, ljóma þínum og vegsend, þar hann lofaður. Sæk fram sigursæll, sækir tryggðar og réttlætis, hægri hönd þín mun sýna þér ógurlega hluti. Allt þetta orð lofs og dýrðar til konungsins Jesú, örvar þínar hvestar, þjóðir falla að fótum þér, fjandmenn konungs horfnir, hásæti þitt Guðs hásæti aldur og ævi, sproti ríkis þíns réttlætisbroti. Fjöldi orða hér tilengaður Drottni Jesú Kristi, og það jafnframt sagt að hann sé Guð, hásæti þitt, og Guð, eilíft og ævilegt, veldisbroti réttlætis veldisbroti ríkis þíns. Þú elskar réttlæti og hatar ranglæti, þú elskar réttlæti og hatar ranglæti, fyrir því hefur Guð, þinn Guð, það að segja Faðirinn, smurt þig með fagnaðarolíu framar félögum þínum. Hér einnig talað engla, já, engla, því Guð skapaði engla, en Drottinn Jesús Kristur í holdinu var æðri englunum. Og hér segir: með fagnaðarolíu framar félögum þínum. Mirra og aló og kassía öll þín klæði, frá Fílabinshöllinni gleður stringleikurinn þig. Konungadætur meðal vildakvenna þinna, konungsbrúðurinn stendur þér til hægri handar í skrúða ófýrguds. Drottningin kirkja Drottins. Dætur konunga meðal tíina þinna, sagt að þær séu gestirnir sem einn daginn munu vera við brúðkaup lambsins. Í versi 11 segir: heyr, dóttir mín, við hvern talað? Við kirkjuna. Heyr, dóttir, og hneig eyra þitt. Gleym þjóðinni og föðurlandi að konungi megi renna hugur til fegurðar þinnar, dýrð sé Guði. Kirkja Drottins Jesú Krists. Drottinn mun sjálfur sjá að feira kirkju sína. Það segir: því að hann herra þinn og honum áttu að lúta. Frá Týrus munu menn koma með gjafir, auðugustu menn líðsins leita hilli þinnar, þetta leið til að lofa og vegsama þennan konung. Í versi 14 segir: eintómt skraut konungsdóttirinn, perlum sett og guldsumi klæði hennar, hér talað kirkjuna. Í glitopnum klæðum hún leitt fyrir konung, megi fylgja henni, vinkonur hennar færðar fram fyrir þig, þær leittar inn með fögnuði og gleði, þær fara inn í höll konungs. Hér sagt að kirkja Drottins sé hinn útvalda, að Drottinn muni fullkomna hana og að brúðkaup verði haldið og að þar verði gestir. Þetta það sem átt við með fylgikonunum, þegar sagt að dóttir konungsins verði klædd og að meyjarnar fylgi henni, líkt og brúðarmeyjar. Drottinn, til þess að við mennirnir getum skilið undrin og mikilleika þess sem hann hefur í vændum fyrir kirkju sína í framtíðinni, nota samanburð og myndir úr daglegu lífi, svo við getum skilið og einnig dáðsta þeirri miklu fegurð og dýrð sem Guð hefur ætlað kirkju sinni. Síðan segir í versi 17: í stað feðra þinna komi syni þínir, þú munt gjöra þá að höfðingjum land allt, og þetta að gera höfðingja alla jörð þær blessanir sem Guð gefur trúum sínum, börnum sínum, þeim sem gera og uppfylla vilja Guðs, þeim sem halda boðorð Drottins. Þá segir að hann geri þá að höfðingjum, blessi þá á þessari jörð, í þessu lífi, og enn fremur, eftir þetta líf, kemur einnig hinn eilífa blessun. Í versi 18 segir: ég vil gjöra nafn þitt minnistætt öllum komandi kynslóðum,
þess vegna skulu þjóðir lofa þig aldur og ævi, þjóðirnar munu þurfa að lofa nafn drottins og að vegsama að vegsama nafn hans. Við þökkum Guði okkar. Og jæja, bræður og systur, gleymið ekki áminningunni, þeir sem eru veikir, sumir finna jafnvel fyrir fötlun núna, vitið þið, biðjið Guð, því Guð er þar og hlustar. Og ef þið biðjið af öllu hjarta, mun Drottinn framkvæma kraftaverkið í lífi ykkar. Við skulum biðja. Blessaður Guð, heilagi Faðir, skapari himins og jarðar, Guð almáttugur, Guð okkar, Faðir Drottins Jesú Krists, Guð Abrahams, Ísaks og Jakobs. Þú gekkst með Mós, máttugir Guð okkar, þú sem birtist með kraftaverkum, táknum og undrum, þú sem sýndir öllum miskunn. Almáttugir Guð, við erum hér frammi fyrir þér, við erum í návistinni, Drottinn. Þú þekkir hjörtu okkar, þú vegur hjarta hvers og eins. Sumir hafa meiri trú en aðrir, sumir vona, treysta og trúa, aðrir eru veikburða og hafa ekki styrk til að trúa eða treysta. En miskunn þín er svo mikil, Drottinn, að þú sér þörf hvers og eins. Sjáðu sjúkdómana, hina margvíslegu sjúkdóma, Drottinn, líkamlega sjúkdóma og einnig sálræna sjúkdóma, Drottinn. Réttu út hönd þína með voldugri hendi þinni yfir hvern þann sem er veikur á hvaða aldri sem er. Réttu út læknandi hönd þína. Þú ert einnig okkar guðlegi læknir, Drottinn. Réttu út hönd þína, verð þú að lækna, verð þú að frelsa, verð þú að hreinsa. Fjarlægðu einnig, Drottinn, galdra og seið. Ávítaðu, Drottinn, hvern illan anda, hvern anda sem kemur til að trufla drauma eða hvíld fólks. Óhreinir andar sem leyfa fólki ekki að sofa, ávítaðu, Drottinn, alla þessa anda. Gefðu ró, gefðu hverjum og einum frið. Gefðu frelsun, gefðu hreinsun sálar og hreinsun anda. Veittu hverjum og einum, Drottinn, að þeir geti komið fram fyrir þig með viturlegum og skynsamlegum orðum, með heilbrigðri hugsun, svo að þú heyri bæn hvers og eins, ákallið og þörfina. Sjá kvillana þeirra, sjá sjúkdómana þeirra. Sjá að sumir geta ekki hugsað skynsamlega vegna þess að illir andar eru í höfði þeirra, í heila þeirra og leyfa þeim ekki að hugsa af skynsemi. Drottinn, miskunna þú þér, rjúf fjötrana, slíti þessu bönd ánæðar óvinarins, eyðilegg þetta verk djöfulsins, Drottinn. Hver og einn á að halda áfram að biðja og lofa nafn þitt. Haldið áfram, hvert og eitt. Hjálpaðu þeim að ganga áfram, að leggja sig fram og að taka á móti lækningu, taka á móti frelsun. Fjarlægðu, Drottinn, allar gildru hins illa. Fjarlægðu fjötra og rjúf keðjur. Rjúf keðjur, slít gildrur, ávítaðu óvinnin, því þú ert máttur. Lofa sér nafn þitt að eilífu. Lofgjörðin sé þér, Drottinn. Réttu út hönd þína og ávítaðu galdra, seið og bölvanir. Fjarlægðu, Drottinn, bölvanirnar. Fjarlægðu, Drottinn, alla bölvun og alla galdra. Frelsa, hreinsa, Drottinn. Rjúf keðjurnar, slít gildrunar, fjarlægðu hindranir, Drottinn. Máttugur ert þú, Drottinn, máttugur, Guð minn. Lofaðu sé Drottinn. Lofgjörð og heiður sé þér. Dýrðin sé þér, Drottinn minn. Þú ert mikill og réttlátur. Ást þín er eilíf, Drottinn. Hreinsa, Drottinn, frelsa. Fjarlægðu, Drottinn, hörku hjartans. Fjarlægðu uppreisn, fjarlægðu þrjóskan, fjarlægðu allt illt gegn fólki, Drottinn. Fjarlægðu allt illt gegn hverju hjarta. Frelsa. Hreinsa hjörtu, Drottinn, hreinsa hjörtu. Rjúf fjötra, Drottinn, og framkvæm lækningar. Miskunna þú þér, eins og þú sagði mér í upphafi að þú myndir lækna, að þú myndir hreinsa og frelsa, að þú myndir leiðrétta spor hvers og eins. Ég er að hreinsa og frelsa, biðjandi ávallt. Að þeir biðji ávallt, því blessanir eru í vændum. Friðurinn, róin, frelsunin og lækningin eru að koma. Allt mun rætast og þeir munu dafna, því miklar blessanir, sigrar og sigursæld munu koma í öllu. Skuldbinding fyrir hvern og einn, þeir munu skuldbinda sig til að fylgja vegunum. Dýrlegur ert þú, Drottinn minn. Þakka þér, Drottinn. Þakka þér, heilagi Faðir. Þakka þér, eilífi Guð. Kveik, Drottinn, með nærveru heilags anda þíns, að dásamleg verk þín sjáist,
Drottinn minn, og að þau skuldbindi sig til að fylgja vegum þínum. Börn mín, ég að blessa ykkur, ég að hreinsa ykkur og ég að þrífa. Ég að veita ykkur af krafti mínum og anda mínum og ég að gefa mörgum andlegar gjafir. Ég einnig að frelsa marga og fjarlægja allar þær fjötra sem óvinurinn hefur lagt á ykkur. Skurðgoðadýrkun, allar þessar skurðgoðadýrkanir sem eru til. Sumir sem hafa skurðgoðadýrkun í hjarta sínu, ég að rífa hana upp, fjarlægja þessa skurðgoðadýrkun úr hjartanu og eyðileggja þessi verk hins illa, því þið hafi gert skuldbindingu við mig, því þið hafi skuldbundir ykkur, því þið skuldbundir ykkur til að fylgja vegum mínum og gera vilja minn. Þess vegna ég að hreinsa ykkur og frelsa ykkur. Miklar blessanir, miklir sigrar, mikill sigur. Þakka þér, Drottinn. Þakka þér, Drottinn. Þakka þér, heilagi Faðir. Þakka þér, Drottinn. Þakka þér. Þakka þér, Drottinn, þökk sé almáttugum Guði okkar, og við þökkum Drottni, því Drottinn hefur skuldbundið sig til að veita margar blessanir, lækningar og frelsun. Drottinn segir einnig að margir hafi skuldbundið sig gagnvart honum til að fylgja veginum. Drottinn segir líka að hann hafi verið að frelsa margar manneskjur sem höfðu skurðgoðadýrkun í hjarta sínu, mikla skurðgoðadýrkun í hjarta sínu, og að hann hafi fjarlægt þá skurðgoðadýrkun úr hjörtum þeirra. Þeir sem þjósta þessu munu skilja, þeir skilja kannski ekki fyllilega hvað Drottinn átti við, en hann sagði að hann hefði fjarlægt skurðgoðadýrkun úr hjörtum sumra. Og blessanir frá Drottni, því hann segir, margir hafa skuldbundið sig til að fylgja, og ég mun blessa þá, því eru blessanir fram undan. Haldið áfram, láti ekki hugfallast, bræður. Ég veit að þessi vegur á marga óvini, óvin okkar sem kemur með hindranir inn í líf okkar á einn eða annan hátt, en veri hugrökk og standi stöðug, haldið áfram. Drottinn minn blessi ykkur, Guð sé með ykkur, og þakka ykkur, og þar til næst. Drottinn blessi ykkur.